Tini khe ani bwsani mwkhang phunugwi nai vlog start khaisiwano. Ani mwkhang to phunuknani tabuk halat ya. Aboni bagwi ani mwkhang phunukya tabuk. Aswk khe jabru bru sipra pura hanse kirijak bai ano nukha hinkhe. Ani bwsa hinkhe tabuk hakhe rok mang thwngwi tong tei ko. Chini roni thaichuk mumbai khe buphang chikon se phano haino masa dorop wngkha. Sarik jorao kisa ongkhorlaimani tei ko bupha bwsa buma khlainai. Ani bwsai bazaro samung nangwi thangmani ta hinkhe chwng bo nogo tongnai selero obo ongkhorya balok hinkhe mamani bagwi bo kisa nogo chumjaknai kolommani ri rok painani nangwi tongkha hinwi nai thalaimani tei ko. Mama sida bo drongjak tei bo se bini ri rok tangwi naituru nai naigra de sida cute khe. Chowmein kisa chana hinwi chalaimani, ang to aswk moso yok rok charwkya kho, bwsa bohok sajak bo khiu hinwi nai. Hinkhe eko ani bwsai chamano nai kisa chakha ta, yang khe som rok piyaj rok pailaijak ta bazaro thangkhe tei tamba. Hinkhe mama khe naisik tongo kharmai singjak khe, hinkhe ang khe to tongmaliya ice cream ma chakha, jesphano nwng sitwng hinwi nai. Nogo sok bai khe watwi manjak khe ses, gari bising nongkhor phuru manjak kha ta watwi, chwng no nongkhor khe no watwi o. Asa saka masa watwi wa bini. Yang khe bupha bwsa rok tongthokjak lai. Ma beri men tongthokjak mani ma khe to kaisa na hamya. Hey, babu. Gori o chini photo bini bagwi ani photo nainai hai rok sojagwi mwnwi tongo. Borok simi bupha bwsa ri nalaio ano khe riya. Ang khe pura bechari. Manja chaya. Naisidi. Chini photo nainai rok sojagwi. Baba. Acha mama. Mama papa. Mama ni nurse se cute cute naithok naithok. Ta chikon kwrwi. Mama bini rok wngkha no. Haiphano kolok mangnai ta kisa. E mama, mwsamni ri bini ri hinwi bo siya ko. Paiti boso boso tangwi khe naiti rok hini. Wow. Wow, amsani mama. Amsani ino. Amsani. Bwsano tini no first time aa charwnai karpua paitwi phaikha eko petini nakha tei bohokni aro hinkhe to aswk busu kwrwi bwla hinkhe karpua kobo kotor mo aswk busu bo kwrwi busu haino kaisa kusu kotor kotor simi hinkhe bono mai bai bwsa pi rwkha bukcha bwsa rwkha mai bai hinkhe aswk chathaya bukcha thokjagwi chawi bini baba charwo tini khe mai. Ano mai khurui ri rwphaikha ani bwsai khe jinga berem bwtwi hinkhe karphuni bwtwi. Bwtwi se sira kwbangma mansukha hwnkhe pressure cooker o mai songmani kisa khamwi thangkha phano kunu wngya ang mai kwkhwrang thokjago. Tei ang jesno phano cha sala. Ma, ang jesno phano bukugo da. Muya. Bukugo da ya mama. Muya. To kok sagadi. Ni kok sagadi yang. Yang sagadi. Thwngna paya. Mama. Mama. Yang se. Hello. Phade, phade yang phade. Ei, yakhe sajaka. Ba. Juta, juta. Oh, juta kogwi thangkha. Bini se chikon sangkha ba. Yathek bwle kolokma. Charo thokjak yang jak to bo. Him thokjak ya. Kare juta kade. Mama ni juta kade. Nahadi dori. Nahadi. Umagu. Naya bo naya. Naya. Wah. Thamchiti, thamchiti. Thamchi godong boksa ba. O. Samung khari tono borok masano. Bwtang wngwi oro motom ma lukhlai ba, wngkha mwta khe dadi tongkha tei dadi hinwi isi chikon chikon khe dadi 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 mama dadi. Daddy. Iko, haikhe khochai na? Haikhe khochai, oro haikhe rwdi, oro haikhe rwdi. Rwdi, rwdi. Rwdi. Omo romdi, oro romdi, haikhe romwi, haikhe rwdi. Bwrwi sikili rok berai tongna phaimani ko bini kwkhwi no bamlaina hinwi nai. Bo waisa, bo waisa khe bamlai mama khe waisa waisa phaima ba bini bai songno siniya. Haino mwkhang lok lok khe naisigwi tongo. Hinkhe bongno phaimano khe ama bo phainai kok sai tongphaikha. Ang bo fridge ni thaichuk kumun kumun rainai charwi ri rohorkha. Waisa waisa sobailai borok ako sikla sogwi thangbaikha ba lachijago phaiya. Agi ang kaijakmani kwtal kwtal o hwnkha hinkhe borok chikon chikon khusi da chini nogo mang ta hinkhe ang bai bo tuition porilaio to borok hinkhe aphuru hinkhe dati chwrai khaidi kaiki chwng bamnani chwngno bamwi toro nini bwsano hinwi satiro khe tabuk hwnkha hinkhe sikla sokha ba phaibailiya ta ang bo chwrai khaina lerwi thangkha hinkhe ba hinkhe chini nogo kaisa kham tongo do abo yasa kwpla babu song tamang tamang aswk khe tamlaikha. Yasa pari rwlaikha tei khe abono naisigwi nai mwnwilaio borok hinkhe teibo tamlaio, gan bo rwchaphlaio, mwnwilaio wnglai tonglaio ta bwrwi siklarok bo tamba bindas khe tongna jora ba mwnwilaio kok salaio wngwi tonglai ta hinkhe ang bo bong logi logi hai wng tongkha tei kok. Ani bwsa hinkhe thaichuk aswk khe thokjago bo fruit jinis hinkhe bebak thokjago do mai hinkhe bisi chathaiya hinkhe chasinchai chasinchai akainai tabuk khe sida thwngna hwno hinkhe ang bo segwi tongkha ta boste sek tiro thamchi kajak hinkhe ani vlog bo aswk wngsinai jotono hambai do.